Yiwen n ddḥis ameqqran, akka t-id-tettwalim, i d-yella ar taggara ass n ttlata, 2 di yulyu 2013, ɣef leǧwahi n 7:15 n tmeddit, usemmi s wudem unṣib umyarad neɣ le carrefour d-izgan ar tewwurt n temdint n Tizi Uzzu, s yisem n Meɛtub Lwennas, i yettwanɣan s leɣder 15 n lesnin aya, i Tala Bunan, deg ubrid ar taddart-is, Tawrirt Musa, i Bni Dwala. Ḥeḍren-d i leqdic-agi tawacult n Meɛtub Lwennas, gar-asen yemma-s Nna Ɛelǧiya d weltma-s Malika, Lsas Meɛtub, yettkemmilen leqdic i d-yeǧǧa, aselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, Mass Wahab Ayt Mangellat, ukabar le RCD, aselway n l'APW, Mass Ḥusin Harun, ukabar le FFS, wid iqeddcen s yisem n le mouvement citoyen, akk d imḍebbren sya u sya. Ḥeḍren-d diɣen aṭas icennayen d imedyazen, gar-asen Lewnis Ayt Mangellat, Rabeḥ Uferḥat, Ɛli Meẓyan d wiyaḍ nniḍen. Akken d-ḥeḍren aṭas n lɣaci, d lxalat, d irgazen, d ilemẓiyen, d igerdan, akken ma llan bɣan ad d-ikkin i tejmilt-agi i s-rran i ucennay iḥemmlen nezzeh, yettwanɣan s leɣder ass n 25 di yunyu 1998, i Tala Bunan, gar Tizi Uzzu d At Ɛisi d Bni Dwala. Mbeɛd imi yemma-s n Meɛtub, Nna Ɛelǧiya, Malika Meɛtub akked uselway n tɣiwant n Tizi Uzzu sersen tamuqint ijeǧǧigen u beggnen-d lemqam i t-icerred tteswira n Meɛtub i le marbre, i snat tamiwin, recto verso, rzan merra d wid d-iḥeḍren ar wemraḥ neɣ la placette d-izgan zdat n la gare taqdimt, anda Nna Ɛelǧiya, yelli-s Malika, lmir n Tizi Uzzu d uselway n l'APW, nnan-d mkul yiwen awal ɣef leqdic-agi, u rran tajmilt i Meɛtub Lwennas i ten-id-issemlalen. Ad nsel i kra n wayen d-nnan. D ass ihi ur yettḥsab ara yakk, axaṭer yuɣal-d yisem n gma-tneɣ, isem iɣeḍren iɛdawen, isem n umjahed n wass-agi. Ass-agi nexdem-as isem, nexdem-as amkan di tɣiwant-is, di lawla-ines, di tmurt-is. Ayagi ɛeddan ḥaca di lberrani. Ass-agi wwḍen-d yergazen ar tɣiwant-agi, xedmen-as isem. Ad awen-d-wwḍen bɣan i yerḥan. Acu i yerḥan d tidet n Lwennas, ad iban win yenɣan. D ayagi, ilaq-iyi ad hedreɣ, ad iban win yenɣan. Sin leqrun ad ṭṭfeɣ di ddunit-iw, rnu. Nezmer ad d-nini belli ass-agi, c'est une date historique, axaṭer on est à la veille du 3 juillet, melmi i d-tewwi tmurt-nneɣ l'indépendance. Après, acḥal n yismawen i yettunefken di tmura n berra i Lwennas, 13 iberdan i yellan di Fransa, d wamek i d-tdekwa tmurt-is, fkan-as amkan di Tizi Uzzu. Annect-agi d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Nemɛawan akk fell-as. Ass-agi neddukel-d i wannect-a. Ulac wa as-yinin d nekk. Ad nemsefhim. Akka ma tellam akk i txedmem ccɣel-agi, wa ad yeqqim di tarix. C'est la première fois qu'on reconnaît en Algérie, qu'on baptise en Algérie une rue au nom d'un artiste. En Algérie, quoi. Et ça se passe à Tizi Ouzou, et c'est grâce à vous. Et c'est grâce à votre musique. Ad d-nini kan, xas akken llan kra iɛekkiren imi yebda leqdic-agi, u llant-d kra n ddqayeq tiḥercawin ar taggara, xas Meɛtub yemmut, am wakken yessaweḍ yessemlal-d wid yellan zik ur ttemlilin. Imi hat d lfal n lxir, i wakken ad d-akin akk yimdanen, ladɣa wid iqeddcen i tsertit, akken ad bnun afus deg ufus tamurt d wayen fi yettazzal u yettnaɣ Meɛtub Lwennas i wfi yemmut, xas ttemxallafen deg wali ar tlufa. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.